Siyathandaza ke, Mdali wezinomhlaba, into yoba ngaba uthethe kunye nathi ngelizwi lakho, sikuve wena xa uthetha nathi. Ngenxa kaYesu siyakubulela, amen. Namhlanje sithatha indawo okanye icala elingekho lihle noko kwimbali yamaSirayeli kolu hambo lwabo lokusuka kwabo eYiphutha besingise eKanana bekhokhelwa nguThixo. Ihistory yabo ingamahlandenyuka, kukho iipetshi ezimhlophe, kubekho iipetshi ezimdaka okanye ezidaka ezingathandekiyo. Siqwalasela lo mba namhlanje wokukhonzwa kwethole legolide. Bekukufutshane nje amaSirayeli exelela uMoses phantsi kwentaba yeSinayi into yoba ngaba uMoses makathethe noThixo, mayibe nguMoses othetha noThixo, uThixo angathethi nabo direct. Beyichazile ifiye yabo into yoba ngabahleze bafe. Bekufutshane nje, only 40 days ezigqithileyo sizofika kule ndawo uThixo ehlile ethetha nabantwana bakhe, ebaxelela indlela, ebanika ipicture yecharacter yakhe ngobanika imithetho elishumi. Ingxelo ithi xa ithetha, wathi xa inyathela uThixo phezu kwentaba, yashukuma intaba, aqengqeleka amatye, abantu washukuma umhlaba, kwakho isandi sexilongo, kukho imibane, abantu boyika kakhulu bemamele nesandi sexilongo. Xa befika kule ndawo after 40 days emveni kokuba bethe xelela uThixo Moses uba yonke into ayithethayo sakuyenza, phela nje iintsuku eziyi-40 babona into yoba ngaba mabenze ngolu hlobo benze ngalo. Besenditshilo xa ndiqala uthetha, ndathi yihistory edark kaSirayeli lena. AmaSirayeli ngabantu abebeqhele for more than 300 years behlele eYiphutha, bebedla ngokubukela abantu bekhonza izithixo ezibonakalayo. So xa kuthethwa ngobuthixo nobungcwele bobo baloo Thixo kakade, nobukhulu bakhe nobungangamsha bakhe, bebedla ngoba nento engumsingiselo waloo Thixo. Kwade kwafika uThixo woyise ongabonakaliyo, wathetha noMoses. Now the only representation kaThixo ibikhona phambi kwakhe ibinguMoses, bengazange ncakasana bambona uThixo ngeliso lenyama. Bebenento barelaya kuyo, which is uMoses. Uthi yathi xa ethetha udade White, ukholo lwabo laluxhomekeke kule visible leader yabo inguMoses. Wathi uMoses, niyakhumbula uba bathe kuba uThixo makangathethi nabo, mayibe nguMoses othetha nabo. uMoses uhambile wanyuka intaba for 40 days ehleli phaya. Abantu zaqala ii-doubts ungena entliziyweni zabo, baqale bakhangela because baqhele uThixo obonakalayo, baqale bajonga ngoku into yoba ngaba baza kwenza kanjani na. Ibisihlungu istatement esithi ukholo lwaba bantu beluxhomekeke kule visible leader yabo inguMoses. Amaxesha amanintsi iyenzeka le nto, akhona amakhaya, zikhona iinkonzo ezithi xa umntu othile ethe akabikho phakathi kwazo, ubone kutshintsha indlela abenza ngayo. Sometimes utata ekhaya, ifemeli yakhe irelaye kuye kakhulu ngezinto zonkolo. Once angabikho phakathi kwabo, ufumaniseka abantu besenza ngohlobo abebengaqhelanga kwenza ngalo. Yayinjena nale meko yamaSirayeli, baqhele uMoses, baqhele iinkokheli ezibonakalayo. Ingxelo kwakhona ithi abantu bokuqala ucinga nokukhalazela ingabonakali kaMoses, bade bayibeke kakuhle ngesiNgesi, bathi xa bethetha noAron, le fellow inguMoses ayikho. Masenzeni uThixo ozawubonakala. Asiyazi uba kwenzeke ntoni kuye, ngenzeka ufele phezu kwentaba. Ndifuna niyikhumbule kwakhona into yoba ngaba njengoba bethetha le nto, asiyinto yokuba ngaba ilifu emini liphelile, nelangatye lomlilo ebusuku liphelile. Bayalibona every day, but ngenxa yepast yabo abangafunanga ukohlukana nayo, ngenxa ye-Egypt abaphuma kuyo, abayikhere ezintliziyweni zabo, bazofika phantsi kwentaba yaseSinayi iyiphutha isesentliziyweni. Bafuna upractice iipractice zaseyiphutha phantsi kwale ntaba bebenikwa imithetho leshumi kuyo. Komnye yaloo mithetho bayinikwa bengcangcazela, yayingolo uthi uze ungabi nathixo bambi ngaphandle kwam. Thixo only 40 days ago ebethethe loo nto, amaSirayeli aza kwenza the very same thing uThixo ebethe mayingenziwe. Kuba zonke iintlanga ezazibangqongile aba bantu zazikhonza oothixo ababonakalayo. Iintlanga zaseKanani zazinoothixo ababonakalayo. EYiphutha apho basuka khona kukho oothixo ababonakalayo. All of a sudden bona banothixo ongabonakaliyo. Uthi komnye xa ethetha, yayingeyo intention yamaSirayeli ukhonza ithole, kodwa babefuna into ezawurepresenta uThixo. Isimanga, Exodus chapter 32, Exodus chapter 32 verse 1. When the people saw that Moses was so long in coming down from the mountain, they gathered around Aaron and said, Come, make us gods who will go before us. As for this fellow Moses who brought us up in Egypt, we don't know what happened to him. So, senzele uThixo ozawuhamba phakathi kwethu. Ngokungathi uMoses ebenguThixo ohamba phambi kwabo. Kodwa uThixo ohamba phambi kwabo ebe visible esibhakabhakeni ehamba phambi kwabo. Bathi kodwa ngoku senzele uThixo otheni oza kuhamba phambi kwethu. uMoses lithi bali waqokelela wathi oonyana benu neentombi zenu nani nabafazi benu zisani yonke igolide ekhoyo, wayithatha wayitshisa wenza ithole legolide. Ithi ingxelo xa ethetha wathi xa ebanika uAron, nanku ke uThixo wenu onikhuphileyo phi eYiphutha. Kuthiwa bavuya abantu badensa phaya, wawugqiba uAron wabokhela wokha isibingelelo esokha ngegama likaYehova. Mhlawumbi naye wayenza le nto uthulise sakhe isazela. Njengoba besenza le nto phezulu entabeni, uThixo uthetha noMoses kuvesi 11. uThixo uthetha noMoses uthi abantu bakho bayona ezantsi, abantu bakho, abantu bakho. Aba bantu ngokohlobo ababesenza ngalo ezantsi babezidivosa kuThixo. uThixo xa ethetha noMoses uthi abantu bakho, jonga abantu bakho into abayenzileyo ezantsi, bendithethe nabo only 40 days ago, jonga abantu bakho benza isimanga ezantsi. Kuthiwa ke abantu ngelaa xesha they were excited, bedensa besenza zonke izimanga abanozenza ezenziwa ngabantu abakule meko babe kuyo. Mandiphinde kwakhona kuba ndiyithanda apha iqala khona le nto. You would think into yoba ngaba inoba babephi abantwana babo njengoba bebesenza le nto babeyenza. Ayekhona loo mehlwana makhulu namancinci ebukele umama notata e-acta ingathi ushiwe ezingqondo ejikeleza ithole elinomlilo around lona. Babekhona aba bantwana phaya bebukele. 19 ukuhla lena ifikile elantozeni eKanani, yayikhona ivule amehlo ibukele abazali babo from 19 to 0. Abanye abantwana babekhona aba bantwana bebukele abazali beshiya uThixo wabo. So uThixo uthi kuMoses, okay, masenze idili. Aba bantu aba bayandicaphukisa, andizube bendisenzana nabantu, abantu baneentamo ezilukhuni, manikwenze wena uhlango olukhulu, then ndibe nguThixo wakho. Uthi xa ithetha, but Moses sought the favor of the Lord his God. Lord, he said, why should your anger burn against your people whom you brought out of Egypt? Why should the Egyptians say it was with evil intent That uThixo ebakhuphile aba bantu apha. Kuverse 12 lowo. So uMoses uyacenga, ndifuna sibambe le ndawo bazalwana sithe chu. Okokuqala, uMoses ngenxa yento yoba ngabe beqhelene noThixo, uMoses ngenxa yento yoba ngaba eqhele uba phambi kwepresence sikaThixo, uMoses ngenxa yento yoba ngaba eyi-understand ubunzulu benceba kaThixo, he never, not even one moment, abelieve into yoba ngaba uThixo ufuna ubabulala abantu bakhe. He saw it as an opportunity yemercy. Ndikodwa uMrs White. Ngeli xesha uThixo athi kuye, Moses, abantu bakho, let me do this to them, your people. Uthi uMrs White xa ethetha, Moses saw this as an opportunity yenceba. UThixo was showing mercy to them. But mercy will only be shown to them if uMoses uyathandaza. Now uthi abeka ngohlobo uMrs White uthi wayefuna uThixo wayefuna uMoses athandaze ngoba yayingekho enye into enowasindisa ngesihlandlo amaSirayeli ngaphandle kwe-intersection kaMoses. Ngenxa yokuba eqhelene noThixo wayibona uMoses le nto, wathandaza lo mthandazo uthi yiba nenceba kwaba bantu. Awuthina amaYiphutha xa wena ubabulele aba bantu. Ndikuse ku-Exodus, Elder. Sorry, kuHezekiel chapter 20. KuHezekiel chapter 20, uThixo phaya uzisa le debate anayo noMoses apha. Uthi mna ndazixelela into yoba ngaba ndizabadestroya aba bantu entlango. Ndaphinda mna ndakhumbula igama lam. Ndacinga into yoba ngaba zawuthini ezinye intlanga uba ndibabulele aba bantu. uThixo uthi yena he did that. Akathi nguMoses owathandazayo, uthi mna I came to that conclusion into yoba ngaba zawuthini iintlanga ngegama lam uba ndiyababulala abo bantu. Now this suggests to me into yoba ngaba while uMoses was kneeling eguqe phambi koThixo, uMoya oyiNgcwele wasuggesta something engqondweni kaMoses. Wathi nantsi opportunity yo-intercede for aba bantu. Wawugqiba wawufaka umthandazo onothandazwa nguMoses. That's why kuHezekiel uThixo eclaim into yoba ngaba nguye owayethethe olaa hlobo. So uzawuba nomsindo. Awugqiba at a distance kulo msindo wakhe aveze indlela onowuxoliswa ngawo lo msindo. I wish ileaders zethu bezilolo hlobo. I wish ileaders zethu nootata bethu nabo bonke abantu emele babame phambi kwethu besondelene noThixo, bakwazi ulibona ithuba lo intercede for the church, bakwazi ukubona ithuba lo uma phambi koThixo neefemeli zabo, bakwazi ukubona ithuba lo uma phambi koThixo nabantu nekuhlala nengingqi nayo yonke into eyenzekayo. I wish ii-leaders zekhomiti beziqhelene noThixo. Ndoda emqhelileyo le, uthi uMrs White yalibona, yaqonda nantsi i-challenge uThixo endinika, and iyayazi into yoba ngaba bazusinda ngaphandle kubekho umntu oma phambi kwabo noThixo. Nantsi indoda izimisile, ingathi nguYesu. uYesu akange aliphose elo thuba bazalwane ebomini bethu. Nangoku ngolu hlobo amaSirayeli ayolulo apha ezantsi emhlabeni, sibhizi imbuqe yethu. uYesu akayiphosi i-opportunity yokuba ngabame phambi kwethu noThixo athi khawubanike enye chance aba bantu. While we are sinning ezantsi emhlabeni ngohlobo lwamaSirayeli, uYesu akayeki usithethelele. Akasithetheleli ngenxa basiyekile mfesana. Naba uMoses zange ayobanqanda kuqala, awugqiba abuye azo-intercede. Waqale wama wathi, Nkosi, Nkosi, igama lakho, Nkosi, igama lakho. Wathi uthi uThixo okay, waphakama wabaleka wayezantsi, wathi anazi ntoni na, nilibele kukona, benizawudestroya nguThixo. Wabanqanda abantu, but baxolelwe before bayeke elder. Yile nto omnye wathi xa ethetha, even amandla ukwenza isono sigqibe, not amandla, even the fact that uyakwazi ukona ugqibe, wona ugqibe ngenxa yenceba kaThixo. Ngokuba ngaba uThixo unosuka ngokuwonayo, kaloku khumbula uSathana ufuna ukuqhawula ngokuwonayo. Uba uThixo unokuyekela ngokuwonayo, ungaphelela kuloo ndawo. Qha ngenxa yento yoba ngaba uthi omnye xa ethetha, before uthandaze ndithandaze tanci, ujampe before umthandazo wakho. Yile nto sisaphilayo nanamhlanje, bazalwane. Otherwise ngekuphelile ngathi. Uba bekuzawulindwa siqale sicele uxolo before kunqandwe, ngesiphelile. Bonisa inceba kaThixo engunaphakade le nto. Moses uyaqhuma aguqe phambi koThixo, bayinegotiate isalvation yaba bantu. Ucinga uba wena abantu bayekile ezantsi, abantu babhize ezantsi, but isalvation yabo ithini? Iyagqitywa phaya, izawuimplementwa xa igqibile uMoses. Athi hayi, hayi, yimani, yimani. Then bayeke uba bayafuna abantu. Injalo kobethu ubomi, sinqandelwa sisenza masi. So uMoses, the words of God, "Let me alone," he understood not to forbid but to encourage intercession. Bese siyithethile le nto. Xa sithi uThixo ndiyeke, kuthiwa uMoses wayi-understanda njenge-encouragement le nto ethi intercede. Bese sitshilo Mos. Mandikhawuleze ke ndibheke phambili. Ufika kwakho uMoses apha, siyalazi sonke ibali. Ufika kuthiwa waya straight etholeni, wafika walithatha eli thole, waliguba, wawugqiba waligalela emanzini, waseza lonke uhlanga lakwaSirayeli. Ugqiba kwakhe apho, wahamba woma ebelantozeni kwintente, wabiza abantu, "Who's on the Lord's side?" Ndiyajamba. Baphuma abaLevi, bamncedisa, babulala. Kuthiwa about 3000 men bafa ngalaa mini, bafa ngalaa mini, about 3000 yabantu yafa laa mini. So omnye uzibuza umbuzo into yoba ngaba ibiyintoni xa inceba ibinegotiatiwe entabeni ebangela uba ngaba ngoku uMoses sehlile ezantsi, afika adecide into yoba ngaba makubekho abantu abafayo. Nantsi kanene, bazalwane, le ndawo ndicela sihambe kuyo. Ingxaki ikwi-future generation. If esi sono, zayiparaphrase, zawunifundela, if esi isono sigqitya upractiswa apha ngoku ngamaSirayeli, asipanishwa, kuzaba kubi xa kubhekwa phambili. Ndiqhuma nje, ndibambe nje le ngcamango, ndibuyele umva eBhayibhileni. Khumbulani kaloku kwiGenesis chapter 4 verse 15, "But the Lord said to him, 'Not so. Anyone who kills Cain will suffer vengeance 7 times over.' Then the Lord put a mark on Cain so that no one would found him would kill him." Oh, lo mntu umfumanayo kayombulala. Nanku umzekelo, ndisabambele ngcamango ithi why kunyanzelekile esi. UThixo wadecide ama-elder into yoba ngaba uKhayeni akazutatshwa. Uthi udade waye xa ethetha ireason yoba ngaba uKhayeni, uThixo adecide uba uKhayeni akazubulawa, wayefuna thina abantu baphile esonweni. Siyazi into yoba ngaba isono senza ntoni xa uThixo engasihoyanga. Mandiphinde, wayefuna ukuba ngaba thina siyazi nee-generations ezilandelayo into yoba ngaba isono simenza ntoni umntu xa uThixo engajampi in adenze i-decision ngaso okanye enze into ngaso. uKhayeni yiproof. UThixo wamprotect uKhayeni, wanabantwana uKhayeni. uKhayeni zange ayeke uba rebellious because uprotectwe nguThixo, yakontinuisha irebellion yakhe. Irebellion kaKhayeni yilena yabangela into yoba ngaba kubekho unogumbi. Uyeka kaThixo isono sikaKhayeni sibangele into yoba ngaba kubekho ntoni? Unogumbi. Mandinifundele ke. Love, no less than justice, demanded that for this sin judgment should be inflicted. Uthando lukaThixo la demand okanye lalinyanzelisa into yoba ngaba esi isono sithini? Sipanishwe. God is the guardian as well as the sovereign of his people. He cuts off those who are determined upon rebellion. UThixo nguye ongangamele bonke abantu. Kwaye ingumsebenzi kaThixo, ijob yakhe okanye ebuthixweni bakhe ukuqhawula bonke abantu abenza irebellion. Nantsi le ndawo. The earth, sorry. God has demonstrated to the universe what would happen if, what would be the result of permitting sin to go unpunished. UThixo seyidemonstratile le nto kwihlabathi lonke into yoba ngaba kuza kwenzeka ntoni into yoba ngaba xa isono engasipanishi. Kulusizi ke ukholelwa ngo-2020 into yoba ngaba uThixo doesn't deal with sin. But iBhayibhile isifundisa into yoba ngaba nobi ngoku inceba ikhona, uthando lwakhe compels him to deal with sin. So, listen to this. In sparing the life of Cain, God demonstrated to the universe what will happen to the result of permitting sin to go unpunished. The influence exerted upon his descendants by his life and teaching led to the state of corruption that demanded the destruction of the whole earth. Ivakele. Uyeka kwakhe uThixo uKhayeni aphile ngohlobo abephila ngalo uKhayeni, yadimanda, yabangela into yoba ngaba kubekho i-corruption ehlabathini, eyadimanda into yoba ngaba ihlabathi lonke lithini, litshatyalaliswe ngonogumbe. Ndizibuza imihla ngemihla qho xa ndifunda le ndawo mntakaNtudulu into yoba inobe sami isono siphelele ndawo. Khumbula uAbraham exelelwa nguThixo into yoba ngaba uzawuba nonyana. Yayintlekisa lena endlini yakhe. Wadicide uthatha umfazi uncedise uThixo, bazala unyana uIshmayeli. Wazalwa unyana wesibini uIsaac. Sihamba sonke. That act Abraham, ii-consequences zongamamela uThixo, ii-results zazo sazibona namhlanje eMiddle East. Kusamiwe nangoku, oonyana bakaIsrayeli bame kweli cala, baklema into yoba ngaba ngumhlaba wobawo babo lo ngu-2020 ngoku. Abanye oonyana bakaIshmayeli bakwelaa cala bathi nathi ubawo wethu wayenguAbraham. Ngenxa yongamamela uThixo. Zii-consequences ezo zesono. So uThixo uthi ezinye izinto ezenziwa ngabantu kuyanyanzeleka ndibapanishe. Ude athi kule ndawo, some people I cut them off. Abanye sibabona bekhawuleza bongena engcwabeni ngenxa ye-influence abazawuba nayo kwabanye abantu. Asiyazi thina loo nto. Xa sicula sawuthi ulele kuYesu yena, it's okay. But uThixo uyayazi into yoba ngaba lo makakhawuleze ulala, otherwise kwakwenzakala ubani nobani nobani nobani. NguThixo lowo. Yeah. Listen to this. The history of the antediluvian race testifies that long life. History of the antediluvian race testifies that long life is not a blessing to a sinner. Ubomi obude ayontsikelelo kumoni. uDavid uyakhala. Uthi makakhunjulwe nguThixo ebudaleni bakhe. Iproblem kaDavid into yoba ngaba noba yintoni lena uDavid bekwazi uyilwa ebutsheni bakhe izamoyisa xa emdala. Inkohlakalo yakhe izawuqaqamba ngakumbi xa emdala. Uba ebengumuntu othanda abantu ababhinqileyo, loo nto le izawushayina ngaphezu kwento zonke xa emdala. This is not a blessing kwisina. Yile nto uThixo ngenceba yakhe ebunqamla ubomi babanye abantu. Asiyazi thina loo nto. The history of the antediluvian race testifies that the long life is not a blessing to the sinner. God's great forbearance did not repress their wickedness. The longer man lives, the more corrupt they become. Yile nto uDavide ekhala esithi, undikhumbule kwi-old age, ngoba yonke laa nto bendiqhathise ndimane ndilwa ngoba ndimncinci izawuphutshuka. Akhona amakhaya ngengamanga ubuThixo wayengazange amthathe utata kwelaa khaya abantwana besebancinci. But asiyazi loo nto. Itshilo le ndawo yathi ngenxa yokhonzwa abanye oothixo, uThixo has to do this. Once kubekho i-rebellion, it's not just worshipping other gods, it's rebellion. Kumvukela uThixo, umolathe elisweni. UThixo uthi apha, I punish that, I deal with that. Mandiye ndudula ndizovala. So with the apostasy as Sinai, listen to this one. Okay, mandibambe ndizogqibela ngayo. Ndifuna ujampe kunye nam ubone le nto ndiyithethayo. Xa sifika kuJoshua chapter 24 verse 15, and if it seems evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom you will serve. Uthetha naba bantwana bebena 19 ngelaa xesha bekhonza ithole. Bangootata banemizi ngoku, ba-over 40 nabo. Uthetha nezaa ntwana bezina-10 zibukele umama notata bexhentsa ecaleni kwethole. Bayifumana into yoba ngaba xa uThixo uyakhonzwa nangohlobo, bencanca kuyise nonini. At the age of 40 something, uJoshua umile. He's facing the same problems uMoses ebefacene nazo. Zonke ezaa ngxaki uMoses ebedilishana nazo entlango, nanku uJoshua udilishana nazo apha. Umile uThixo uthi ndibivelela ubugwenxa boyise koonyana. Kwesesithathu nakwesesine isizukulwana sabandithile, ndiwenzele inceba amawaka andithandayo abayigcinayo imithetho yam. Izimbo zootata ziyaphumela koonyana. Unqula kwabithole berebellious kuThixo, nanku uJoshua uthi, hey, if kubi emehlweni enu kumkhonza uYehova, just worship the same gods your fathers ababekhonza yona ngapha komlambo. Ndibuvelele ubugwenxa boyise koonyana, ebezazi uThixo uthetha ngantoni. Akho nto icomplicated ingathi i-DNA. Ngoba isigezo senzayo ngokumtsha sizawuphumela kunyana wakho. And ke ngoku xa esipractice yena unyana, usenza siphindaphinde kabini. Uba clever xa esenza isono unyana kunoyise. Nangoku bathi xa bethetha unxila ingathi unguyihlo, okanye unxila kwadini unxila undikhumbuza uyihlo omkhulu. Sathana kanangxaki, uthi umiswayi xa ethetha ufuna usebenza ngawo ubaleka uya aye kumangcwaba wootata omkhulu bakho, ajonge into yoba ngaba yintoni i-weakness yale family. Once ayifumane uqala kuwe akusebenze. Yile nto uThixo athi ndiwenzele inceba amawaka andithandayo. Uba wena woyisile apha, uyayiqhawula for igeneration elandelayo. There's hope for your children uba wena uyoyisa. Ubutata yiloo nto endlini, kukoyisa so that abantwana bakho bazofumana inceba. Uba awoyisanga, abantwana bakho bazawupractice isono sikatata omkhulu wakho, bamogqithe, bogqithe nawe lo. Kuthiwa xa ibizwa i-rebellion loo nto leyo. uThixo uyayijonga le nto abone uba okay, zinintsi ii-generations zakwaRhani ezizakwenzakala uba ndimyeka aphile. Andinqamle uThixo. All right. Mizuzu nje mbalwa. So uJoshua sidibana naye ema-elder ethetha le nto kule ndawo, uba kube emehlweni enu, mamela. Lithi ibali kaloku oonyana bayifunda kubazali babo le kwenziwa kwezi zithixo, bayibukela, bayibona isenziwa several times, bamamela abantu, babeyibukela i-unfaithfulness yee-parents and the lack of faith ii-parents zabo ezaziyipractice phambi kwabantwana. Babeyimamele yonke le nto, babekhona ngokwakriticize uMoses njengenkokheli, babekhona. Ngokokwakumamarishwa against God, babekhona nangokuya kwakunqabe amanzi, babekhona abantwana bebukele, befunda ebazalini babo into yoba ngaba uqhankqazelwa njani na uThixo, wenza ntoni xa uThixo efeyila, bayifunde ebazalini babo. UJoshua umile, uthi kumbhali xa ethetha ngeli xesha uJoshua athetha le nto, aba bantu babekhonza izithixo apha babengakhonzi izithixo ezikhulu ezibonakalayo. Izithixo zabo, i-idol worship yabo yayi-refined kuneyotata babo. Nabo babekhonza izitatyu, kodwa ezi zitatyu zazimane zikhutshwa phantsi kwetafile zibekwe esitikini sendlu xa kuza kwenziwa i-evening and morning worship, banqule kuso. Xa begqibile balithathe esi sitatyu sethole baphinde basifake phi? Basifake phantsi kwetafile. Zafika ezo ndaba endlebeni kaJoshua into yoba ngaba bamela basakhonza abathixo ooyise babe bakhonza, ababo thixo bancinci. Senza loo nto mos nathi. Tatam wayesela, mna ndihambe esabathi inkonzo akuselwa pha, but ifuna ulandela iziteps zam uzawufumanisa into yoba ngaba ndinxila ngenye indlela, nothi efana naleya. Andigadazeli apha esitratweni ukwenzela abantu bandibone into yoba ngaba nam ikhona into endiyityileyo, but ikhona le nto ndiyityayo nam indenza ingqondo yam ingasebenzi kakuhle ngohlobo wayesenza ngalo kutata. Our gods are refined, azifani nootata bethu ababengakhonzi Thixo, but we still worship idols. Enye ingxaki, iproblem kaThixo ngokukhonzwa kwee-idols yinto yoba ngaba usidale ngohlobo lonto yoba ngaba loo nto okanye loo mntu okanye loo Thixo simkhonzayo, ikharektha yethu ifane nayakhe loo Thixo simkhonzayo. Uba ngaba uThixo wethu nguBhahali, ukhohlakele, utshisa abantwana, ufuna abantwana batshiswe, uzawudibana nathi sithatha abantwana bethu siyobabeke besibingelelweni sikaBhahali, sikhohlakale njengaye. Wasidala olo hlobo. Yile nto ke ngoku athi ndinguThixo nekhwele, because wena xa ukhonza enye into ngaphandle koThixo ukwiprocess yozidestroya. Akafuni loo nto uThixo. I-challenge bazalwane apha sisono esiqhobosheke kum. Ndineengxaki ezimbini njengoba ndime apha nje, ndinezi zam izinto zintsha zisandawufika, kubekho izono zikatatomkhulu ezikwi-DNA yam ekufuneka ndidilishene nazo, kubekho ezi zono ndizifundayo ngenxa ye-environment. Ungabenzela lula kaka wakho abantwana, uhlale kuThixo, ukhonze uThixo, wenzele noko ubanike i-head start abantwana bakho, bangalwi iinto ezininzi ngexesha eliyi-1. Uyayibona nangoku iBhayibhile ithi le generation yethu igeneration ekhonza isisu. Yiloo nto ubukela i-corruption engaka phandle apha, ngoba uThixo wethu osisisu udimanda into yoba ngaba sicinge ngathi kuphela, sitye nemali lena yesiqhwala. NguThixo wethu odimanda loo nto. Yile nto iBhayibhile ithi uba ubani uthi ungumKrestu okanye ukhonza uThixo akakwazi ukuqhobosha umlomo wakhe, lixokele. Ndinika nje umzekelo, ireason uba batsho is because ukuqhobosha kwakho umlomo has everything to do nokwazi ukukhontrola ipassion yakho. Now what they are saying is uThixo okanye uYesu uyakwazi uzikhontrola. Xa wena ungakwazi uzikhontrola uyaphosisa xa usithi ngumKrestu, ngoba abantu abakhonza uYesu ngokwenene nangenyaniso bayakwazi uzikhontrola. Wena ukhonza abantu. Khangela lo Thixo umkhonzayo ukwenza uphurushukelwe ziinkanuko. Nothi uYesu ayinguyanga, awukhonzi yena. Mandihle. So, with the apostasy at Sinai, unless punishment had been speedily visited, ndikuMrs White, ngaphandle kokuba ngabe ipunishment ithini ifakwe Sinai upon the transgressors, the same results, listen to me, mamela bantu, the same results would again have been seen. Zezi phezi results bezawubonwa kakhona uba ngaba uMoses ebengayenzanga le nto ayenzileyo ubulala aba bantu babuleleyo entabeni yaseSinai. Yeyiphi le nto ibizawuphinda ibonwe kwakhona? The earth would have become as corrupt as in the days of Noah. Uba ngaba uMoses wayengenzanga nto laa mini, umhlaba uzawuba corrupt ngolaa hlobo lemihla kaNowa. Ayikho ncinci laa nto esenziwa phaa. Had these transgressors been spared, evil, listen to this, evils would have followed greater than resulted from sparing the life of Cain. It was the mercy of God that thousands should suffer to prevent the necessity of visiting judgments upon millions. Yayinceba kaThixo eyayibangela into yoba ngaba la mawakawaka mathathu afe ukwenzela uThixo later on anganyanzeleki uba bulale iimillions zabantu, ngoba imeko yehlabathi yayizawuba worse kunexesha likaNogumbe ngenxa yesigezo phantsi kwentaba yeSinayi. And xa uyifunda ungakhange ufike apha, uyazibuza into yokuba ngaba xa sebexolelwa aba bantu babulawelwa ntoni? Kuthiwa xa esihla lo mntu ebhala, iintlanga zonke xa zifuna uribhela against God zazawumenshina laa nto ibisenziwa ngamaSirayeli phantsi kwentaba yaseSinayi, ide abantu baye besiba worse, worse every day, bade ade anyanzeleke uThixo ngenxa yenceba uba makatshabalalise ihlabathi again the second time. Unqanda uNogumbe ke makufe aba bayi-1000. Yinceba leyo, yinceba kwi-future generation. Mandihle ngolu hlobo, unobenzela inceba nabakho abantwana. Yile nto Thixo esithi ndiwenzele inceba amawaka andithandayo. Nawe zigade ubukhonza ntoni. Into yoba ngaba uphume every Sabbath ungene enkonzweni ayo evidence yobukhonza uThixo leyo, ayo proof yobukhonza uThixo. Uyazazi ubukhonza ntoni, uyayazi uba yintoni ibhetere kunoThixo ebomini bakho, ngoba ikhona. And iBhayibhile ithi whatever oyibeka phambi koThixo, that is your God. Siyazazi bazalwane uba zintoni. Kwabanye yimali, kwabanye ngamakhosikazi, kwabanye zii-families, kwabanye ziimoto zabo. Whatever oyikhonzayo engenguyanga uThixo lona, nguThixo wakho. And abantwana bakho bayayazi uba ukhonzi lo uThixo osidla ngoya kuye kerke. Unqanda laa nto yayisenzeka phaya. Ekubeni ubuThixo ebabonisile, wabavezela ubungubani. Ekubeni ubuThixo ebenzele zonke izinto ebenokubenzela zona, abantu bayamazi ubuThixo ubungubani. Batshuza ngale mini ukhonza ithole. Batshuza ukhonza ithole. Thixo zange ayithande le nto. Zange ayithande uThixo le nto. Now ndiyaphinda, zikhona izinto, eyona nto uSathana sibetha ngayo into yoba ngaba ezi zinto zonke zisithekile kuthi, asiziboni. UThixo uyazibona bazalwane, uyayazi, uyabona le into iza kwenziwa ngurhani, izawukhoza u-A, B, C, D. Mangaphi amabandla aphelileyo ngenxa yethu, ngenxa ye-influence. So uThixo uyakwazi uyibona le nto. UThixo uyabanqandela ke abantu bakhe. Aba bantu bakhe bangekabi na choice, uyathini? Uyakwazi ubanqandela. Nathi singakwazi uzinqandela iifemeli zethu. Sathana akaphumlanga, but uThixo uthembekile. So adensa amaSirayeli, bapanishwa, bapanishwayo. Wahamba nabo uMoses abantu, bofika eKanani. Into besithetha, the same problems uMoses wayefisene nazo entlango, uJoshua wayedilishana with the same problems. Sebefikile abantu eKanani ngenxa ye-influence nangenxa yokukopa izinto ezenza ngoyise. Ndithi kwakhona, uyazi uba ikhona nento yoba ngaba abanye abantu kuba utata wakhe wayeyibhule enkonzweni, udiscoverisha uba naye eyibhule enkonzweni. Akho nto itshintshileyo. Singakwazi unqanda abazalwane. UThixo has promised us kwimithetho leshumi into yoba ngaba sawenzela inceba amawaka andithandayo. Regardless into yoba ngaba utata omkhulu ebeyintoni na, ebesenza ntoni na, andinawukwazi kaloku nam ngoku xa kuncokolwayo kuthiwe ndifana notata omkhulu, not ngento erongo. Kanti ndizowuthini enkonzweni? So i-goal yam, I have to be better than utata omkhulu notata wam. Alright, funeka ndibe bhetere notata omkhulu notata. Inkosi inisikelele. Masithandaze. Siyakubulela, Bawo, ngoba uthe wasinika ilizwi lakho elikwaziyo ukusiqeqesha ngamaxesha onke. Sithandazela into yoba ngaba ke ulenze lenze some changes ebomini bethu ngenxa kaYesu. Amen.